Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Kuki nam pasal kiman ho chungchang ho neocha update hin bol u hitin, chule Kuki nampi kipohnat pi lheh jing ti ahin, kipohna lheh ti ahin, hiche chungchang hi ihet soh kei u ahin, tuletua igamsung uva thil umdan ho hi ihe soh kei uvin, inam sepai ho kimat dan ho jong hi ihe soh kei uvin. Hiche chungchang a hi apana lou te koima akium poi, tuletua hi mi khat seh seh ahung kitoh kha jongle ipohnatna hi athi jong hilou hijongle ahung kitoh kha maimai ahi jongle ipohnat dan hi jat chom ahin, tuni a hi ivetna hile janhi masa a patna thilsoh ho a kona hi ivetna hile mi nga lang hi ahung kimandoh tai ti ahin, Kuki Village Volunteer ho mi nga lang kimandoh ahitan, hiche chungchang a hi nampin nasatah in akipohna ahi ti hi mu ahin. Hetthei diu khat chu hichea thalchang amatdoh keuseh u jong hi chang khat na hi 500 nga a ihisap ma hijongle lakh 2 val jen ahin. Mi ijat ham khat donation ibol ho ahiloule mi ijat ham khat in kiphalna a thil ahin pe ho toh hin ihisap ma hile tua igam inam a dinga nasatah a pan ihin lah uva, hiche chan gei ihin lhut nung uva, hitia hi bailam tah a man bei a ilahpeh ho hi ivetna hile chun lainat um lheh jengin. Hijeh a chu Kuki nam pasal kiman ho mipin akipohnatpi in, tuletua hi chihthei angai tai ti hi kahin seidoh nom ahin, phat masa video lang li le nga kahin sem tan, hiche video li le nga a jong hi tanglou hela kahin ha sei pen chu ahile, eiho hin village volunteer kisem uvin, village volunteer ho hi border ngah ding bouva hi ikoi u ham, asung lang hi ipi dinga igat lou ham, asung lang hi ipi bola ikisemtup lou ham, hiche hi kisemtup angai tai tia jong hi nasatah a kana sei jing ahin, ahinla ihethem pouvin, gucha ahiloule michom ho a ding bouva ahipon, igamsung, inamsung, ikhosung jong hi iti khosah ham ahiloule iti venbit ding ham ti hi vetkol angai ti ahin, ajeh chu inamsung uva hi gave leu hen, khat le khat kikah a jong ki-engsetna atamin, khat le khat kikah a jong kivetdan a hung pung deudeu jing ahin, mi khat chun lainat val jeh a tile hen igam inam pohnatna jeh a chu pan ihin lah a, ilunglou lang tah khat na mi khat in ihin hou va ahile lungdam tah a gah hou hu hahsa ahin, hijeh a chu khat le khat kikah a jong hi lunghanna sang tahtah ho jong um maithei ahin, tuchung thilsoh jong hi hoitah a khol uvin logic lut ahi ti chu Kuki chate gamsung, Kuki chate khosunga hiche tobanga ilhat dan ho, icha dan ho, hoitah a imelma ho hihen ahilou Center Force hon hiche tobanga ahin hetdoh uva, kichen tahtah a hitia jang keke ahin jot theina ho hi report umlou ahipoi, kanam mite ho, ipil u angai tai. Hijeh a chu nam le gam ihin ngailut tahtah, na ihin toh tengle hinge, ei chun imi isa hina jal a chu isei nom jouse ana kiseidoh ji ahin, ahinla mi khenkhat apothem lou a dinga chu lainat um a thangtom um ji ahin. Hijeh a chu hiche tobang thilsoh ho hi um ahin, hiche ho hi aum louna ding tei a hi ikhosung ivengsung vengbit dinga jong hi kilhengdoh u hitin, village volunteer ho hi ahithei ahile khosunga jong dinsah u hitin, vengbit u hitin, khat le khat kikah a kinahna aum louna ding tia hi nasatah a kana sei ahin, ahinla tuni chan gei a hi ibol nai pouvin, hijeh a chu hiche tobang ho jong hi thilsoh um hiding ahin, mun tina, kho tina hi volunteer hoitah a kikoi hen lang, alert tah a um hen lang hile, i gamsung uva center force hung lut ham, state force hung lut ham, mi phalou hung ham, gucha hung ham, mi chom hung ham, hiche ho hi hung lut jongle kihe chet chet jeng ding ahin, hiche ho kivenbit theina dinga hi nasatah a video tampi a jong hi kana sei ahin, ka nam mite ho veleu hen. Tua jong hi kei in jong i gam i nam ngailutna jal a hi thil tampi kahin seidoh jina ho a kona jong hi mi khenkhat chu apona loi jong um maithei, ahethem lou jong i um maithei u ahin. Hiche tobanga chu gam le nam a dinga i hung kipeh tahtah tengle, i nam mi ho hin i lung ahin toh lou tengle, hinge ana kisen intin ahilouleh ana kijep kha jong um maithei ahi. Ahinla hiche ho a hi eiho le eiho chunga phulah hi i ngah u angai tai ti hi kahin seidoh nom in, janhi video a jong chu kahin sei tan, nam sepai ho bou fraction ache tapon, tua hi civil organization ho nasan gei jong fraction i che thei uva ahile, civil kikah a jong hi khat le khat kikah a kilungnopmona um jeh a, ei le i gam i nam a ding gel talouva, ei a ding bou kigel a, i nampi asoh soh soh hen ti jong hi hung kitam nom ahitan, hijeh a chu i nam sung u hi i chih thei u angai tan, lamkai hon jong lunggel i khel phat u ahitan, lunggel hi masanga banga ei lunggel tobang hi min agel soh kei nai ti hi i bol lou diu ahin, mi lunggel kibang lou ahin. Hijeh a chu i kipumkhat theina diu le i nam sung adam theina dinga chu apolang seh hi venbit ding ahipon, asunglang jong hi hoilai setna um ham ahilouleh hoilai aphatlouna um ham ti ho jong hi kholdoh phat ahitai ti chu tuni a hi neocha kahin seidoh nom ahin, gave leu chun janhi masa a operation nabolnauva chu hijatpi hi i matdohpi u ahitan. Hichea amatdoh ho thalchang ho mong mong jong hi ga hisap leu chun tampi man ahitan, hichea amatdoh ho hi. Chule hichea i mobile ho hihen ahilouleh i thal ho hihen i manchah ho hijongle, hichea amatdoh ho mong mong jong hi eihon ni ijat ham khat, hapta khat ijat, hapta ijat ham khat ahilouva lha ijat ham khat i suhlut uva, na ihin tohna ho hi, amahon hitia hi nikhat bouva i suhmangpi ho hi lainat aum lheh jengin, hiche tobang aum louna dinga hi hoitah a i pankhom uva, aning aning a hi i tha i jet soh kei u angai tai ti jong hi avelin kahin seidoh nomin. Chule tunia amatdoh ho hi gave kit leu hen, haosapu in agabuluna ho jong chu abona imu soh kei u ahin. Hiche tobanga chu state force hihen, center force hijongle, milham in khat hiche tobanga kibolna ho hi mo umlou ahin, tu chunga ahung kibol dan hi ivetna hile kinoisena lut mong mong ahin. Hichea report bol ho jong hi phat khat le hung kimandoh thotho ding ahin, hijeh a chu ahithei ahile ei le ei kikah a hiche tobanga inam igam kipal theina dinga vaihopna ho ei a ding bou gel a pan ilah ho hi kanam mite ho ingah diu ahi. Khat le khat kingaidamna hi ijil uva, khat le khat kithotho a, khat le khat ilunghanna jong, khat alunghanna kom jong um intin, khat in ahin bolkhelna kom jong um intin, ahithei ahile hiche ho jong hi ingah diu ahi. Tua jong hi ivetna hile YouTuber jat chom chom in jong thu akichaisa ho jong nahin podoh uvin, akichai ding ahilou ahile nahin podoh e ti ho loi hin, adehset na ahin hapohdoh se, dehset kit uvin, suthip tange ti ahile, kihetmosah ahile kichai jing ahi, nahinla kihetmosah malah lah a, avel avel a, akhat akhat in ihin podoh, ihin podoh uvin, suhmang ding kagot ahi tia isei jing tengle hin, asuhmang malah lah chu asuphong a ipan jiu ahin, hiche a chu ahithei ahile kanam mite ho pilu hitin, alang alanga jong hi vel ijat ham khat kisei ahitan, social media jah dan hi them u hitin, khat le khat kisekhu, kilekhu dan, ahilouva ahile khat le khat pankhom dan, khat le khat kilungset dan, khat le khat kithokhom dan ho hi jil u hite ti ahi, nasatah a ana kisei ahin, tua janhi le tunia bou a amatdoh ho jong hi avela lamdoh ding kigo hen lang le phat sotpi hung lut ding ahin, hiche tobang thilsoh ho hi inam sunga avel lhun louna dinga hi kanam mite ho ipil thei u angai ti chu neocha kahin seidoh nom ahin, tu le tua hi Meitei ho hin asei kit nauva ahile Rahul Gandhi in Kukiland ahin vil jeh a hi Manipur gamsunga suhkehna dinga hi Rahul Gandhi Congress leader pa hung ahi ti ho chan geiya jong hi isan ho hin ngohna jat chom chom inei khum kit u ahitan. Hiche ho hi ivetna hile, tunia ithilsoh, ithiltoh ho jong hi ivetna hile chun da um akisa lheh jengin, ahithei ahile kanam mite ho igam u hi lentah jong ahipon, hichea ahom jouse hi hoitah a huh u hitin, hoitah a pangkhom u hitin, hoitah a check bol leu hen, hiche tobang thilsoh ho hi um theilou ding ahi. Inam sung uva hi khat le khat hoitah a check ikibol uva, khat le khat hoitah a ikihetto lou laiseuva chu kitohna hi um theilou ding ahin, akihelou le akihelou khat chu ihung kinah teng le hin, ha kinah a kikinah ahin, ahinla akihethem, ihung kihetto a, nang chu koi nahi ham, nang chu itobang mi nahi ham ti hi khat le khat ihung kihetto teng le hin kilungsetna jenga hi kidim ahin, hijeh a chu ahithei ahile kanam mite ho tunia jong hi khatna ipankhom phat u ahitai ti hi avelin kahin seidoh nom kit in, tunia jong hi Kuki Inpi in thuphon ahin nei kit in, emergency meeting anei uvin, nisim 20 ti chu, jing nikho, tarik 10 teng le hin, nidan 12 sung hi total shutdown bol a, amun amun a toukhom soh kei a pankhom a, hoitah a tuchung igam inam noise tah a kibolna ho hi vannoi leiset in hehen, hichea hi Kuki ten kapom thei pouve ti a hi, kiphinna nei u hite ti a jong hi Kuki Inpi in thusoh ahin nei uvin, hiche Kuki Inpi ten jong kanoisena ahipoi, ahinla ahithei ahile hiche Manipur hi katdoh uvin, Manipur katdoh uvin lang Kukiland ham khat koi uvin, akhuti louva ahile tuni chan geiya Kuki Inpi Manipur iti uva, keiho Unified Command hi vinge tia Manipur a ikivaipoh poh jeng uva, separate administration ithum thum jeng u jong hi, hiche hi adihlouna tah khat ahi. Hichea KIM ikoi sang uva KIK koi leu hen, eiho dinga damtheina hintin, chule i movement toh jong hin hung kitoh ding ahi, ahinla tunia hi eihon separate administration kadei uve tia Meitei ho Manipur chu dana i um uva ahile, thil hi hung dih thei lou ding ahi, ahithei ahile. Hiche jong hi aganna lam, aganna thei lam panga i kheldoh uva pha ahi ti ahin, CoTU in jong demna sangtah anei uvin, i gamsung uva Meitei ehsan ho gama, amahon thal akichoi uva open tah a nop nop a vah uva, ahinla matdoh ding gol u hel uva, hiche ho engbol lou hel a, tunia eiho gamsunga hiche tobang khansetna aneina chung uva CoTU in jong alungkim louna ho jong aphongdoh uvin, abula pat a hi eiho i thanei lou dan u hi, i pankhom lou dan ho hi i vetna hile lainat um ahin, gave leu chun thinglhang gama hi eiho samsau ho toh hin Center Force ho hin su sign abol u ahin. Hiche sign abolna chung uva jong hi ichan ham khat na i vetna hile, asi neina ahilou vai le dan dihlou tah a Central Government in vai ahopna ho jong hi kimu ahin, ahinla hiche ho kihetmosah a, eiho i pankhom theina diuva hi tohgon kinei jing ahin ti chu, samsau ho toh SoO sign abol vang uva hi eiho gamsunga AFSPA akoi uva, Meitei ehsan ho toh hin kichamna ima umlou, ahilou vaile thingnoi jong tampi anei uve, ahinla amaho gamsunga hi AFSPA kikoi lou ahin. Hiche ho jong hi ivetna hile tuni chan geiya kipona nalai ahin, tuni a hiche tobanga amaho gamsunga thal kichoi a, anop nop a vah a, Gypsy a number bei a, sepai banga alhei lele na ho jong kimusoh kei ahin, ahinla hiche ho a action la louva, agamsung uva thal asang asang a kigudoh a, hiche ho mun ho a jong operation bol louva, eiho gamsunga minority ho noise natah a na kitong ho hi ivetna hile, tuni a hi kanam mite ho ikhah phat u ahitai. Hoitah a igamsung u, iveng sung uva hi ahithei ahile, Centre Force hihen, State Force hijongle, ilutsah talou diuva hi pan ilah u angaitai ti jong chu kahin seidoh nomin, hichea jong hi gave leu hen Kuki Inpi thuphon ho hi tua hi Vaiphei ho, Zillai hon jong pomna anei uvin, amahon jong Kuki Inpi vaihopna dan dungjuiya jingkah lang pung 6 a pat a nilhah lang pung 6 chan gei hi nit dinga hi thusoh abol u ahin, aban le Zou hon jong hitima a chu Kuki Inpi thuphon ho hi apom uvin, ahinla Kuki Inpi hin hichea jong hi Manipur akoi kit u ahin. Aban le hiche lang side a igave kit leu hen, hichea jong hi Hmar hon jong hita chu, Hmar Kuki, Zou Kuki, Vaiphei Kuki, hiche ho sesen jong hita chu demna ahin nei uva, aban le Kuki Inpi tosotna dinga hi amaho tribe sunga jong thuphonna, thupehna ahin nei u ahitan, hiche langa igave kit leu hen Gangte Student Organization hon jong hita chu Kuki Inpi thulhuhna dungjuiya chu jing nikho teng le hin jingkah lang pung 6 a pat a nilhah lang pung 6 chan gei hi nit dinga hi thuphon ahin bol uve ti ahin. Hiche tobanga hi inampi khat in kivaipohna khat ahin nei a, kivaihopna khat dungjuiya chu hiche bol ding ahi ti ahile, hita hi ipankhom soh kei uva, amun amun a hi ibol soh kei uva ahile, hichea hi mi ja khat le mi recognize khat ihi theina khat u hung hithei ding ahin, ahinla tunia jong chu CoTU hon press ahin bol uvin, PR ahin son ho chu ivetna hile mun chom chom a um hon jong imu soh kei diu ahin, agamkai agamkai a leader hon jong imu soh kei diu ahin, keiin kagel dan a chu jingkah, nilhah lang pung 5 chan gei a chu akiman ho, Kangpokpi PS muna, hiche police station muna hi ahin pelut vah lou uva, pung 5 chan hi phat kipe ding ahin, hiche sunga ahin pelut lou uva ahile, bol thei chan kibol a, pan kila ding ahitai tia thusoh ahin bol u ahin, kei lunggel a chu hiche hi Lamka lang hihen, ahilou vaile Moreh lang hihen, Tengnoupal lang hihen, hoilai mun hijongle, Kuki chate iumna jouse uva pan kilan tin, mun tina SP office ham, ahilou vaile, hoilai ham khat, Center Force ho umna hihen, State Force ho umna hijongle, igam sunga administration umna ho a hi, nasatah a kiphinna um inte ti hi, ana kigel ahin, ahinla tuchung thilsoh hi Kangpokpi District sung ahi jeh a Kangpokpi hon kibol u hen o ti tobang type ma hi ingansei uvin ahile, hiche tobang ho jong hi ivet na hile, ikilungtoh dan ho hi ilhasam lheh nalai uve ti hi akiseidoh nom in, hiche tobanga lhahsamna ho hi ahithei ahile kanam mite ho isuhhat u angai. Hiche tobanga hi nangma gamkai ahin, nangma nakivet ding ahi, nangma gamkai ahin, keiho kajao thei lou diu ahi ti ho tobang hi ibol jing uva ahile, thil phalou tah ahilou va ahile, mi noise tah hung hina diu tampi hi ahung kimudoh nalai in, hiche ho hi ahithei ahile, hoilai gamkai hijongle, hiche tobanga hi thusoh um tan, hiche tobanga boina um in, Kuki chaten panlah khom ding ahitai ti ahile, agamkai agamkai a hi, nangma gamkai, keima gamkai ti umlouva hi, iumna cheh uva Kuki chate umna jouse a hi iphut jing u ngai ahitai ti jong hi kahin seidoh nom in, tuni a hi i gam i nam dam theina dinga point neo khat jong kahin koi be nom nalai in, hiche neocha gasei u hitin, ajeh chu hiche tobang ho hi poimo ahi. Tu le tu a i dinmun ho i vet na hile pohnat aum in, hiche tobang ho hi i suhdih lou jeh uva tunia hiche tobang boina ho hi i toh jom jing nalai u ahin, tuni chan geiya hiche i jui lou uva, hiche tobang ho hi i suhdih tokah uva chu hiche sanga boina ho jong hi i hin toh tou jing nalai diu ahi ti jong hi kiseidoh nom in, hijeh a chu hiche tobang i toh kit talouna diuva chu ipi i bol u ngai em tile, i panmun ho vetsah lou ding ti ahin. I panmun i vetsah louna diu hi i het thei diu khat chu lim ahin, video ahin, hiche ho hi ha bol dau te. Masanga patna kana sei ahi, hiche gal ahung boi til a patna jong eiho i lhahsap jina ho, ahilou vai le i galmi hon i jo jina ho jong hi ijat vei ham khat kana sei ahitan, ahinla hiche a lim hihen, a video hijongle a post ding hi i kichu tho jeng jiuvin. Hijeh a hi i melma ho hin iti i chalo u ham, hoilai a i um u ham, iti i kimanchah u ham ti ho hi abona hoitah a hi research ahin bol uva, ahin hetdoh teng ule, hiche vai target i hin bol teng ule nomtah a i hin matdoh thei jiu ahin, hijeh a chu ka nam mite ho ahithei ahile social media hihen, hoilai hijongle min i phone ho hi hoitah a track abol thei ahin, i tep thei u, hack i bol thei u ahin, hijeh a chu ahithei ahile pil u hitin, lim le video kiti ho hi kison behseh a vetsah ding jong ahipoi. Thal hoitah nanei jongle kikoi thimthim in lang, amanna dinga hoitah a mangin, ahinla video dung ho a hi, hiche ho hi hajaosah da leu hen, eiho dinga damtheina hintin, na dinna mun, na umna mun ho jong chu aning akah hin kapdoh da jengin, ahuti louva ahile eiho dinga lhahsamna khat, kipalna khat hithei ahi ti chu neocha kahin seidoh nomin, anina a hi gasei kit leu hen, i thilbol phatna ho hihen, i thilbol setna ho hijongle athu in seitho hitin, a video ahilouleh alim ho hi hin tahdoh a, hin thethang lele lou dingin avelin kahin temkit in, athumna a hi ahile, i gamsung uva Meitei government toh kitimatna jouse hi i suhmang u angai. Tunia jong hi veleu hen thilsoh ho chu commando hon alamkai uva, hiche tobanga chu haosapu in kibulu ahin, army hon jong kapnauvinte ahinla, thalchang 100 val kichomdoh ho chu atamjopi hi state government ho hin aha kapdoh diuva hi kaginmo ahi. Ajeh chu state government tilouva central government ho hin hiche tobang lomlom a chu mi insung khat ahilouleh civil mi hiche tobanga a attack na diu lampi umlou ahi. Ahinla state government ho hi a itih laiya patna Kuki chate chunga hi khanset ana pat jing u ahin, abula patna amaho hi alamkai amatonga pang jing u ahiuvin, tu chunga hiche tobang thalchang hijat insung khat a kikaplut ti ho chu i vetna hile hiche ho vang hi state government ho panlahna hinte ti hi ginmo ahin, tuni chan geiya jong hi Kuki gamsunga jong Manipur government hi hoitah a function a aum jing jong hi, vel ijat ham khat akisei tan, ahinla ka nam mite ho hin hiche ho hi ima asetna umponte, kinga henlang kinga hih jongle asetna ima umpoi ti ahin, ahinla combined force in operation ahin bol tengle Manipur government min chu naga represent a, hichea kona chu amahon jong na ahin toh teng ule Manipur government lamkaina a na katoh u ahi ti hi Center Force hon thuphonna ahilouva ahile report pehna hi anei jing u ahin. Hiche tobang chu aumlouna dinga i gamsung uva combined force in operation hoitah a abol theilouna dinga chu state force i um talou uva ahile hiche tobang chu um theilou ding ahin, hijeh a chu avel avel a hiche chungchang ho jong hi kana sei ahin, ahinla eiho, tunia hi ken kasei mana ibol diu ahi, ahilou uva ahile ken hitia kasei mana chu ibol teitei diu ahi tina ahipoi. Mo a igam inam kivenbit theina ding le igam inam dam theina ding deisahna chu kahin sei ahin, ahithei ahile hiche administration jat chom chom ho jong hi isuhmang uva Manipur government toh kijopna jouse hi keihon kajaosah tapouve, keiho a ahitapoi tia hi ipampai u ngai ahi. Hiche ho ipampai tokah uva chu Manipur government igamsung uva a function laise a chu eiho dinga separate administration chu hung hahsa ding ahi ti chu avelin kahin sei kit in, achaina ahi, ahile igamsunga Kuki government tilou adang mong mong umsah lou ding ahi ti ahin, ahile tua hi ihetthem na diuvin neocha hiche igamsunga Kuki government tilou adang umda hen ti chungchanga hi neocha hin seibe kit leu hen. Hichea hi eihon government sem u hitin Indian government gadou ute tina ahipoi. Ahinla eiho thulouva hi kagamsung uva hi koima thu umda hen iti diu ahi. Hiche hi ibol tokah uva chu iboi diu ahin. Tunia jong hi kei kalungdong ji, eiho hin, eiho le eiho kikah a chamna um hen, eiho le eiho pangkhom u hitin, khat le khat pangkhom u hitin, imelma ho hi jou u hite tia hi ilhangsap, ilhangsap jing u ahin. Veleu chun Kuki Channel a hi thu kahin sei a, ahiloule Kuki nam sung kahin sei teng le hin, hichea jong hi mi khenkhat in sei leu chun Kuki Zo iti mai thei u ahi. Kuki Zo jong ijaosah kit diu ahi. Hitia chu Kuki Zo ipom uva ahile ipi bola tunia hi Kuki Inpi ipom thei diu ham? Kuki Inpi jong chu Kuki Zo Inpi ti leu hen ikipunkhom thei lou diu ham ti jong hi kiseidoh nom ahi. Ajeh chu ken tuni chan geiya hi Zo jong hi achom a um deh poi. Kuki ihi soh kei uvin, hijeh a chu Zo jong hi jaosah angai poi, Kuki bou a hi bol u hite tia hi kana ha sei ahin, ajeh chu tuni chan geiya hi Mizo isopi Mizo ho jong hin keiho jong Kuki kahiuvin, ahinla gamtum kamu theina diuva hi Zomi, Mizo kakisah uva, hitia chu Mizo mina state kalah u ahi tia jong hi vel ijat ham khat jong amahon jong clarification abol soh, abol jou u ahitan imu uve. Video jat chom chom ho a jong chu imu soh kei u ahi. Aban le isopiu Mizo ho jong hin tuni chan geiya hi eiho bou hi Kuki ihi diu hi adei pouve. Amahon Kuki ihi sang uva hi, hichea hi Kuki Zo ahiloule Zo chate ti joh a hi kiminvo hen ti hi amaho deisah ahin, ahinla hiche adeilou nau chu ipi jeh ham iti ahile Mizo sanga chu Kuki hi upa jo ahi. State inei lou vang uvin Kuki hi history dungjui dihtah a chu ahile alen jo ahi. Chule upa jo ahi. Hiche Kuki hi adih pen ahi. Hijeh a chu amaho hin injo khat le Kuki state hin mu hen lang le eiho sanga jong hung len jo ding, ipu ipa khangthu a hung kisut hen lang le eiho sanga jong hung lui jo diu ahi ti hi ahet u ahi. Hijeh a chu ichan ham khat amaho jong hiche tobanga hi Kuki ihi diu adeilou nau lampi ijat ham khat jong hi um ahin. Ka nam mite ho pil u hitin, tunia hi Kuki Zo iti ti uva ahile i inpi diu, i unified command ding jong chu i Zo United sanga chu, Zo United hi Kuki ten Kuki pom sesen kidei kit lou ahin, hijeh a chu ahithei ahile Kuki Inpi iti ho jong hi pangkhom u hitin, ni a kihom mong mong u hite iti uva ahile Kuki Zo Inpi iti diu ahi. Khuti teng le ihung kitoh diu ahi. Tua jong hi ihin sei teng ule achom achom a ihung kisei in, Zomi achom a, ahiloule Hmar Inpi achom a, hita chu Kuki Inpi achom dan deuh a hi hung kisei jiuvin ahile, hichea hi i kikhen, i kikhen, i kikhen jeng u. Min i suhgom got nana uva hijongle, eiho le eiho kikah a hi khat le khat kikhenna ding teitei hi i seidoh teitei uvin, hiche ho hi ipi jeh ham tile, hiche Kuki Zo i ti jeh uva hi i boi u ahi. Zo hi jong hi Kuki ahin, Kuki chu Kuki ahi ti hi pom thei leu hen, tuni a hi eiho dinga jong i dam theina diu ahin, ahile tua hi Zo kiti ho loi jong hi, Zomi ham ahiloule Zo kiti ho ham hi, Indian government dan dungjuia chu natohna post khat hin mu tahen lang, IAS ham, IPS ham khat hin mu tahen lang le, ama ahung kipatna a quota chu hoitah a hin khot u hen lang le, Kuki min tilouva chu alutna ding umlou ahi. Kuki a chu Kuki Zo ana um hel ding ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, i hina khat hi dihtah a i pom u angai. Tuni a hi nam lamkai jat chom chom hon jong PR nahin bol teng ule, Kuki Zo chate i ti jiuvin. Kuki Zo chate i ti uva ahile, i kipunkhom thei uva, Kuki Zo a chu hoitah a i kipunkhom thei uve i ti uva ahile, tuni a jong hi Unified Command ding ahiloule Kuki chate chunga vaihom dinga i lhendoh Inpi ho hi Kuki Zo Inpi ti leu hen, hichea hi i boi lou diu ahi. Hijeh a chu i sei teng ule Kuki Inpi i ti jiuvin, Kuki Inpi ahi teng le Zo hon ana pom thei talou ahi, Zo a ana um seh chun pom thei kit talou ahi. Hijeh a chu kitoh thei lou ahin, kitoh mong mong u hitin, tuni a pat na hi Kuki Zo i ti uva ahile, i kitoh uve i ti uva ahile, abon a chu Kuki Zo i koi u ngai ahi. Quota i del diuva, state force a, ahiloule center a kona itiham khat na panmun i mu diu teng jongle, hiche quota jong chu Kuki Zo a i khel ngap diu ahi. Hiche chu ahilouva ahile, tuni a hi eiho dinmun ho i vet na ahile, i pol thasan jeng uvin. Hiche Kuki Zo i tiu jong hi i ti tah le hin fraction ahung hi kit in, mun ijat a hung kihom kit diu vem ti jong hi kei hin kana vet jing ahin, hijeh a chu ahithei ahile, hiche Kuki Zo, Kuki Zo tiu dalhau hitin, Kuki Inpi i ti bang uva hi Kuki bou a chu umkhom hitin, Kuki Inpi sunga jong hi, ahithei ahile, tribe phunga, tribe jouse a leader ho jong hi jaosoh keu hen lang, amun amun a hi vaihomna jouse a tribe phung jouse jao louva hi decision kilah da hen lang hile, hiche hi eiho dinga damtheina le kitohna pen hinte ti chu i ga sei thei u ahin. Jan hi thilsoh ho, Jiri langa boina ho chu i hin sei uvin, hiche hahsatna ho i hin ve uvin ahile, mi tampi i laina uvin, mi tampin i pona uvin, hijeh a chu amaho langa hi muvanlai khat beh chohdoh a, amaho le amaho akiven thei uva, i gam ho hoitah a amahon jong aven nauva hi pan alah theina diu ti ahi, mi tampin pan i hin lah be kit uvin, na chung cheh uvin avelin kipah thu kahin sei kit in, hichea hi Manglun Kuki ahin, chule Israel langa nute mi gup min jong ahung kithokhom uvin, amahon jong pan ahin lauvin, India gamsunga, India suma dinga chu 26,782 ahin toh uve ti jong hi neocha adehset na amaho hi gampam a um u ahitan, ahinla i nam i gam hahsatna ho hi ahin ngailha jiuvin, ahin vet jiuva ahile apohnatna jal uva tunia jong hi K8 Taridan Company a natong nute mi gup ho se hi sum adol khom uva, hiche eiho project, muvanlai chohna ding chungchang a hi amahon jong apohnatna jal uva sum hijat hi ahin toh uve ti jong chu avelin kahin phondoh ahin, hichea hi tunia sum hin pe ho update hung kibol ahin, ijat jat ipeh uva, i gam i nam a dinga tunia eihon ichan geiya pan ilah uvam ti ho ihet theina diuva hichea hi update hung kibol ahin, tuni chan geiya pan la nailou hon jong i gam i nam hahsat dan hi gel u hitin, ponau hitin, hichea hi panla dinga avelin kanam mite ho, tuni chan geiya panla nailou ho avelin kahin tem kit in, ni nga bou inei tauvin. Hiche ni nga sunga hi panla nala man louva ahile, kot ahung kikhah tengle, nangin jong nagam nanam a dinga pan nalah nom jongle, nalah theilouna nikho chu hung lhung ding ahi ti hi ahin. Pathen oite hiuvin, Noah thusim ho chu ihet diu ahi. Noah in aman akihinso theina ding le Pathen thu ijat ham khat ana seiyin, ahinla amipite ho chun ana nuisat uvin, akong sung pouva chu eh ho ana thah khum uvin, hitia chu imacha sah louvin ana umin ahile, twi ahung let phat in agenthei uvin, athimang jou kei tauvin ahi. Hiche tobanga chu tunia jong hi igam inam a dinga pan ilah thei pet, ihinkho aum laise a hi pan ilah diu, khat gentheina khat in ikithopi louva ahile, inam jong hi phat khat le Noah te tobanga chu, Noah thusim tobanga chu, twi in ihin lhoh ni hung um kha tahen lang hile, inam aman ding nadei u ham? Hiche nadei louva ahile, tunia hi panla nailou ho jousen jong panlau hitin, government natong ho tampi i um uvin, officer lentah tah i um uvin, ahinla tuni chan geiya hiche muvanlai khat chohdohna ding jenga jong hi pan ilah nom louva ahile, igam inam a dinga hichea nalhalo a 5% ham, 10% ham bou nahin peh nom louva ahile chun, phat khat le nakisih ni hung um ding ahi, kanam mite ho. Hichea hi ikisih sang uva chu, tua phat akilem petna hi igam inam a dinga panla soh keiu hite tia avelin kahin tem kit in, gamdanga um hon itiham khat na napeh nom uva ahile hichea pan nahin lah theina diuvin, bank details ho akikoi in, phone number akikoi in, QR code akikoi in, QR code scan a jong peh jing thei ahin, hiche ho hi a kona hi igam inam a dinga ken jong hijat na hi pan kala nom e nati uva ahile, nahin lah thei u, nahin lah jou teng uva, sum nahin thot jou teng ule, hiche number a hi WhatsApp number um ahin, hichea hi napeh jat le namin ho hin jih in nangin thot le chun, WhatsApp group khat jong akisem in, tu chunga panla ho jouse aban neicha a ki-add ahin, hijeh a chu nang jong najao nom ahile, hichea screenshot nahin thot teng le a link hin kithot intin, hichea kona jong chu na join thei ahi ti chu achaina dinga iga sei thei u ahin, kanam mite ho, eiho le eiho kikah a vang hi khat le khat chunga engset ho bol dau hite, tu chung itilto ho, tu chung thilsoh ho ivetna hile lainat aumin, pohnat aumin. Ahinla, hiche tobanga igam inam a dinga lunggel phalou tah gel a report pe ho jong nasot lou diu ahi, nahung kisih thotho ding ahi, nam mi najatpi ahung genthei teng le nangin jong nop nasah deh lou ding ahi ti chu neocha kahin sei thei ahin. Isei khel, isei val ho kingaidam u hitin, ajeh chu igam inam a dinga hi ipohnat val a pan ahung ha kilah teng jongle mi douma jong ana hi kha thei e tia kasei banga chu tunia hi thu tampi kahin seidoh tan, hichea isei khel, isei val ho ikingaidam diu, ahinla eiho dinga phachom kiseidoh ho vang hi kanam mite hon jui thei leu hen, khat le khat kikah a jong khantouna hintin, khat le khat kikah a jong kipanpina hiding ahi ti chu achaina a kaga sei thei intin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.